Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 14 tarík, 1 mac, 2026. Toi yián tu de asé ekkán añí onorar muntu kessúkun age Arkan Bay News zibá niki asé, Mog bagir main media eriya. Mog bagir main media bútottu uggúa media. Toi íbar de asé AB News buli hoó, Arkan Bay News motolob. Toi íbar mazé yián hoitó saidde, íbar hóbor kiyólla ainní hoitó gile, onorar ekkán sóbut deháibolla. Yar age drama hísafe thaime thaime ARSO loiyóre mukabela soler, ARSO ye de asé Bangladecor kultu añáráre marer, éilla téilla hoiyóre mazé mazé ARSO r nam tam tulto. Toi yián tu 11 taríkor mazé zibá niki planning guraiyóre añárar activist ókkole Mog bagire dhakai, Bangladecor mazé ARSO re dhakai, Europor activist ókkole Bangladecor mazé Mog bagir zimmadar ókkol dhakaiyóre, ARSO r zimmadar ókkol dhakaiyóre, Kurasur zimmadar eriya. Toi ítarare dhakaiyóre meeting goijjé, toi meetingor baade de asé Rohingyar de asé duwala partire dawot diyóre ekkuare beggúnore fúrai felaibálla kucíc goijjíl. Te alhamdulillah, Allah razi asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore, íba de asé ede ata hañsé no aiyé. Toi ebar ín dubara gorí hoó foredde buzíbolla buli, ARA odde RIM, Nobi Husenor guruf odde Islami Mahaz, e dunúwar ekkuare touba odde dóngco gorí ARSO agottú giyé Mog bagire gíri aijjé, Mog bagiye saré dhakáttu gíri táikke, baade ARSO góliyóre mari, urustul mariyóre saman nin beggín loiyóre giyé goi. Ebar Mog bagiye de asé, uitaráttu sóru samanó nái, e haddán accíl, iín loiyóre de asé kessú mari no farer. Yíanor mazé Mog bagiye zendilla gorí zulúm gorí mara foré, ítarare endilla goríyore hamla goijjé. Onora beggúne zano, Diyar mazé. Zibá Diyar nam niki Chichueng. Toi hawar diya hoilé hoó, kiyór diya hoó, matta hoitó no fari, añára Rohingya hotá, tere Mogor media zendilla lekí éilla hoiddiya. Toi abar main motolob hoiyé de yián anonor, iín abar dubara gorí hoónor wajó óilde, toi maramari íbar mazé to honó ARSA cámil no accíl, foila nomborot. Dusára nombor, íbar mazé cámil óiyoré diya íbar mazé hámica táito de ARA odde RIM. Nobi Husenor guruf odde Islami Mahaz. Toi ebar maitte giyé de hone mitingot buli hoiyóre dahái, mitingot boibo buli hoi daháiyóre maitte giyé de hone, foila sátot maijjé de ARSO ye. Mog bagiye gíri dóijje, ARSO ye maijjé. Toi ebar yíanor mazé, Mog bagir midiyar mazé onora ítara ítara ettefak, agreement óiye de, iín to honó sóbut ani no farir. Toi ebar ARSO re foila sátor mazé leká foitto Mog bagir midiyar mazé, yar age zeilla niki drama hísafe leikkíl, yar be drama hísafe de ARSO r nam Mog bagir midiyar mazé no ane, onora só. Endilla Arkan Bay Newsor mazé yar age drama dóilla gorí gorí ARSO r nam tulto mazé mazé. Kintu ARSO hoó de ún de asé híjara ókkol. Ar de asé ARSO hoó de íba Rohingya koumolla buli corona virus. Íbar ham sirif Rohingya koumor hók loibo de yíanor mazé honó bilkúl nái yíanor mazé. Rohingya koumor hók loibo hoó de yíanor mazé bilkúl nái. Onora song gorí ze honó uggwá Rohingyaye hoi faribó, hoppara diya no foribó. Ítarar ham óilde Rohingyar fati zibá uçíbo íbare borbad don. Arkanor mazé Mog bagi ailé Mog bagire fis lagai don, military hókumot ailé military hókumotore fisottu lagai don. Yián óilde ARSO r main planning. Dusára nomboror mazé fati Rohingyar namor mazé íba uggwá tákon. Tin nomboror mazé Rohingyar fati uiththé de óite gile íbare touba gorí felon, borbad di felon. ARSO r ham óiye de main yián planning. En no táijjo Rohingya zati ARSO hoó de íba Rohingya koumor hók loibolla uiththé de íba no, ARSO íba no. Íba óilde añára Rohingya hotár mazé natta fuain, natta fuain hoó de une ki goré de onora zano, maiyafuaindor dóilla gorí háñziyóre, maiyafuaindor ham horosí morotfuaindor loi goré de, endilla ARSO hoó de íba endilla. Mog loiyó milibó, gundar loiyó milibó, militerir loiyó milibó. Ehón miliyó fare, kiyá ítara to honó hók no sóinna. Ítara sirif Ruáingga koumoré borbad goróinna. Ruáingga koumor gaat baijjé, RSO hoó de íba, zeilla korona vairase dóilla, zeilla manúic íba mori zagói, duniyaittú fúrai zagói, ar basoni nái, yá yó endilla korona vairas Ruáingga koumolla. Yián honódin no foráiba. Yián só aziya. Maramari óiye, maijjé dé, Nobizonor dé, Islami Mahazor zimmadar Nobi, eçé hóboror mazé lekkí, mui hóbor ín hoibólla no sómoro. Te eçé leikké dé Islam, giya Nobizonor dé asé, mariyóre Mog bagi ekkuare beci hótara gáil gorí félaiye. Yián dé asé, RSO zimmadar ókkole guru guru húci húci gorédde yián fúnai giyé. Nobizonor mari Mog bagi gáil gorí diyé dé yiánor mazé beci húci óiye RSO zimmadar ókkol. Híjara ókkolor mani lage wa, ki hoitam, natto fuaindór dé asé, dolor zimmadar zun asé, úne dé asé beci húci óiye. Yátolla mor Ruáingga zati bái yián só Mog bagir midiyattú yad asé, RSO nam niyala félaiye. Kiyá ítara yar mili giyé goi, biya cádi ói giyé goi. RSO ye Mog ókkolore zamai loi félaiye ya, abar. Yiántu hom mac age Mog giya dé asé Bangladecór midiya hoó kessú dé asé tiañ foicá di dahái, añára hoó de Ruáingga koumor hók loiyum, añára hoó de Arkanor Mog loiyóre mili táikkum, Arkanor Mogoré dé asé añára RSO zedún mani híjara morotfuain ókkol asé beggúne dé asé, agura funda Mog, ahatta Mog híinore añára biya goijjum en hoiyóre midiyar muúntu hoiyé dé onora beggúne fínno, fúinno, añára uggúa. Abar mazóttu dé asé, abar midiyaré dhaki hoódde ki no, añára Ruáingga koumor hók loiyum, eén loiyum hoi, giya wa Bangladecór bordarottú ekkána gorí faraiyóre, foto toto, bidiyo tidiyo mariyóre, gurufe gurufe bout hotodin duraiyé. Buijjó né, Mog bagir loi larái gorór buli hoi. Yad asé abar Mog bagiré aní, ítara zamai ókkoloré aní, añára Ruáinggar dé asé, duwá hátiyar ola duwá, dunuware ekkuare toubá dé dóngco goijjé. Iín honódin no foráiba. Zodi tuáñra mor Ruáingga zati báiyain, RSO r ze honó pablik, ze honó zimmadar, ze honó fous, ze honó membororé zodi tuáñra faní diyé dé óite gile, faní, faní, tuáñra jahannamot zaiba goi. Iín moloittú fotowa loicó. Moloi ókkolottu. Kemor mazé moloi sáb beci to, fotowa tuaicó. Zodi RSO r dháha gile uddúa, tuáñra dé asé, ki nam hoó de, munafek ókkolor dé asé dolor hátaror mazé bac faiba. Munafek ókkolor bac faiba. Kafer ókkolor bac faiba. Hindu zeilla niki fara báñgi dile, Hindur farattú uggúa alok bac uçé. Duniyair mazé zeto dóilla kafer asé, iínottú éilla bac no uçé. Hindur fara abar hañsa báiye zani fare. Yá yó mor Ruáingga zati báiyain. RSO hoó de ibá, ibáre yián buzáite saidde, Ruáingga zatire RSO hoó de ibá eilla hótara jinis, ibár dháhattú gile dó, Ruáingga koumor lougor bac uçíbo. Étalla ibáttu beci dure táiba, beci hótara katel, beci hótara korona vairas ibá. Mrau ziyán niki asé cóor, yíanor dattahánáre militari hókumot yíanor mazé Mog bagi yó táke. Mog bagir dé asé aksoriyot zedún niki gáil, laráir mazé gáil óiye dé ruki ókkol asé, biyaraimma ókkol asé, iínoré yíanor mazé elaj goré. Ar háddhi báñgi giyé goi, théng báñgi giyé goi, endilla zedún hótara hótara dé asé elaj asé, yíanor mazé goré, endilla ekkán dattahána, yíanor mazé Mog bagi táke dé aksoriyot Mog bagiré elaj goré dé, endilla dattahána. Yíanoré dé asé mariyóre militari hókumote báñgi diyé dé, furi félaiye dé ekkuare Mog bagi só, onora hoi faro. Toi e dattahána yíanoré aziya hágura fúñda fúañ háito dé hodún, beng háito dé hodún Mog, kafer, morile yó zaibo dé jahannamot. Endilla hodún Mog, Mog koumor Mog bagi, Mog bagir Mog koum eriya táke dé hoçé Thailenor mazé Mog koum ún. Toi Thailenot táke dé Mog koum úne tulá tali goríyoré. Hotá buijjó né? Bormá tiañ 16 miliyon 3 lak 84 házar tokriban. Hotá buijjó né? Hodún tiañ só. Dattahána yíanoré abar dé asé nuwa báfe cúndor gorí, mukammol báfe toiyar goríbolla modot goijjé dé. Tiañ yó hodúggún só, onoráre baittar mazé buzáidde, ze decóttu diyé Mog koume, Mog koume táke dé dec yían óilde Thailand. Hotá buijjó né? Gorib ekkán dec, gorib dec, onorá beggúne zano. Yíanottú tákiyoré dattahána bañdíbolla hodún tiañ di faijjé. Nam diyéri, yóto Mog bagiré diyé diyéri. Te aijja añára Ruáingga zati hondilla hondilla tuañgor tuañgor dec ókkolor mazé añára Ruáingga zati ókkol táki de. Buijjó né? Aijja añára hozone houwá thiañ Ruáinggar farar mazé Ruáinggalla di, Arkanor mazé sóiyi jihad gorédde, Ruáingga koumolla mehénnot gorédde, 2016 óite e foijjonto Arkan Ruáingga Salvation Armyre di. Ki ARSA re, ARSA re di, ki Ruáingga koumore dase gór bani di, dhattahana bani di, hozone hotiya di sai, mone mone báfi so sai. Arkanor hókolla dase théng tuliyóre uor mikká ói boói roiyé de Ruáingga zati ókkol. Añára to musolman, añárattú Allar hañsé beggúnore hísab diya foribó. Añáralla jonnot edde jahannom diniyan, Mok koumolla sirif jahannom. Bálai goijjé yían duniyair mazé kessú faile faibó de, yíanor bálai. Kintu añára duniyair mazé faiyúm, ahérator mazé faiyúm. Modot haré goijjúm de, zibá niki bela hísab jonnotor mazé zaibó, jonnotor tikét loiyóre cóhid. Foreyar hók baade. Ar kin beggín maf. Endilla uggwá cuhada, endilla dase cóhid, endilla mujahed. Iínolla añára modot goríyum diya. Te aijja endilla zagar mazé añára musolman ói baade mujahedore añára modot gorí no farir. Ruáingga zati rasta rasta ói giyói de iínore añára modot gorí no farir. Añárar koumore añára. Te añára ki Mok koumottú baré dase héçamma naki bahádur? Ar Mok koumottú baré dase hímmot ola naki hímmot sára híjeça? Yían añáráre añára báfi sai na. Aijja zodi añára híjeça no óitam buli Bangladecór mazé dase holom loi, sada bazu gat di, prangkeng bazu gat di, aillongi findi findi ere dase UN or mazé sóori gorá, fen findi UN or sóori gorá, añára uggwá elómdar fua dase Arkanor mazé no za, endillar mazé añára zindigi añára fúrai di felaidde no né. Ki añára dhorai de, haré dhorai de? Mok bagi. Agura húnda ze Mok niki añárar uottú holla tuli no fare iskulor thaimor mazé, foronor thaimor mazé, Arkanot accílam de thaimor mazé. E Mok koumore añára dhoraire dase Arkanor mazé, jihador mazé honó uggwá elómdar mastor zai no faridde no né. Kiyá? Añára u Indiyar mazé hodún rasta rasta engori suar mari mari beçiyaindor dóilla soliyóre, suar mari mari yóre dase híjeça boni thiañ kúze de. Beçaine asóle, beçiyain boni nize baze, ki nam hoó de, thiañ kúzat táke, ar oinno oinno ham bura ar ham ókkol gorát táke. Aijja añára endilla boni gilam buijjó no né. Elóm fori baade, elóm no foittam uggwá hotá accíl. Zedún elóm no fore de báiyain asé, guragara báiyain asé, gorib gonna maincór fuain cúain asé, Arkanor hókolla buli beggún Arkanor mazé giyé goi de no né zan dibolla, onora dekódde no né, zanódde no né, fúnodde no né. Ki añára elómdar boniyóre faida gan ki? Toi boni giyé goi de ki híjeça? Mok bagire dhoraidde, namorot boni giyé goi de. Toi beci córmor hotá, Mok bagiye midiyar mazé lekédde só, hoó de, ARA odde Nobison, eçé ARSAr namó tuli diyé ba. Ítararé mari hoó de añárar loi no fare de yíanolla buli hoó de, larair mazé yíanottú ítarattú hoó de dáiyore hoó de Bangladec hoó de sára loiyé goi de. Beci afsosor hotá, beci córmor hotá. Toi córom íba diya faiyé de hone, zibá Yohúdi Nosárar nam, zibá niki RSO buli hoiyóre asé, e Dojjalor guruf eriya. Toi íba ede asé Rohingya zatir fura juan ókkolore córom diya faiyé. Toi dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci hoi félaiyi. Ar de asé Bormar military zedún midiya ókkol asé, inor mazé Gambiyattú hári zar goi de, Gambiyar sualor juab di no faredde, inor mazé koumore buz dedde ki ki hoiyóre, Gambiyar dec hoó de yían foñsa dec, hóraf dec, bura dec, ekkán hoó de nogor matá fán dec, koumore buz dedde, Gambiyar cóor endilla foñsa, Gambiyar de asé president endilla, Gambiyar de hoó de dui nombor zibá niki montiri asé íte endilla foñsaiya, maiyafuain morotfuain hoó de endilla bura, mani údi ítarar bonnai ókkol tuli tuli mete giyar mazé furai féler. Baade aró koumore ki buz der hoó de añára zitiyum. Koume, Borma koume sual gorer hoó de tuáñra de asé ICJ r mazé ziti faribá de yían tohón dahá no zar. Rohingya koum Rohingya no de yían to sóbut ar wafes di no faribá de, no buli hoi faribá de yían to rasta uddá nai. Hoó de no, hoó de añárar bola zuri gor. Í hoto dhoilla hoi hoi koumore buz dedde military, military ham óilde uskon, koume koume fosad lagai don yían. Mok koumor ham óilde añára Rohingya zatire haçi odde mari furai felon, Arkanor mazé táito no don. Etolla mor Rohingyar zati juan báiyain ókkol, hás gorí mastor báiyain ókkol, onora elóm foijjó de kiyólla, koumor bálai goríbolla no né, naki uder nizor fet falibólla? Yían báfi só na.